L'anatomie. Cơ thể học. Le visage. Bộ mặt. Le visage. Khuôn mặt. La tête. Đầu. Le crâne. Hộp sọ. La mâchoire. Hàm. Les cheveux. Tóc. Les cheveux longs. Tóc dài. Les cheveux courts. Tóc ngắn. Les cheveux mi-longs. Tóc dài trung bình. La calvitie ou chauve. Hói. La coupe de cheveux. Cắt tóc. Je coupe. Tôi cắt. Le coiffeur. Người thợ làm tóc. La racine. Rễ. Une mèche de cheveux. Một khóa của tóc. Les cheveux en bataille. Tóc tai rối bù. Les cheveux emmêlés. Tóc rối bời. Les cheveux en pétard. Tóc vuốt cao. Les cheveux décoiffés. Làm rối tóc. Les cheveux secs. Tóc hết khô. Se faire une coupe de cheveux. Cắt tóc cho. Des tresses. Bím tóc. Des couettes ou des nattes. Tết tóc hai bên. Une boucle ou une mèche. Lọn tóc. Des dreadlocks. Dreadlocks. La coloration ou la teinture. Nhuộm. Blond ou blonde. Tóc vàng. Châtain. Màu hạt rẻ. Brun ou marron. Màu nâu. Les cheveux grisonnants. Tóc bạc. Gris. Màu xám. Blanc. Trắng. Noir. Đen. Cheveux de couleur ébène. Tóc màu gỗ mun. Les yeux ou un œil. Mắt. Les yeux en amande. Đôi mắt hạnh nhân. Les amendes. Hạnh nhân. L'amende ou la pénalité. Tiền phạt. Rond. Tròn. Globuleux ou sphérique. Hình cực. Les yeux noisettes. Mắt hơi rồ. La noisette. Hạt phỉ. Bleu. Màu xanh. Vert. Xanh. La pupille. Đồng tử. Les pupilles dilatées. Đồng tử nở rộn. La bouche. Miệng. Le nez. Mũi. Les narines. Lỗ mũi. L'oreille. Tai. La joue. Má. Le front. Trán. Le menton. Cằm. Les dents. Răng. Les gencives. Nhổ răng. Les incisives. Các răng cửa. Les canines ou les crocs. Các răng nanh. Les molaires. Các răng hàm. Les prémolaires. Các răng tiền hàm. Les dents de sagesse. Răng khôn. La langue. Ngôn ngữ. La langue. Lưỡi. Le palais ou le palace. Cung điện. Le palais. Vòm miệng. La voûte du palais. Vòm miệng cùng với lưỡi. Le mal de bouche. Đau miệng. J'ai mal aux dents. Tôi có đau răng. Une afte. Nhiệt miệng. Une carie. Sự sâu răng. Les cils. Lông mi. Les sourcils. Lông mày. Le front ou première ligne. Chiến tuyến. Le front ou face à la guerre. Mặt trận. Le front. Chán. Le coup ou frapper. Đánh. Le coup. Cổ. Pas de coup de genou à l'entrejambe. Không được đánh vào háng. J'ai mal au cou depuis l'accident. Cổ anh bị đau từ hôm tai nạn. La nuque. Gáy. La gorge. Họng. La gorge. Cổ mày. Les rides. Nếp nhăn. Les taches de rousseur. Tàn nhang. Le grain de beauté. Nốt ruồi. La tache de naissance ou la tache de vin. Là vết bớ. Le poil. Lông. La plume. Lông vũ. Le pelage ou la fourrure. Bộ lông. La barbe. Bộ râu. La moustache. Ri ơ.
Le bouc ou la chèvre. con dê, Le bouc ou la barbichette. dâu cầm, Le corps. cơ thể, Le bras. cánh tay, La jambe. cẳng chân, Le pied. bàn chân, La main. bàn tay, Le doigt. các ngón tay, Le pouce. ngón tay cái, Les ongles. móng tay, L'index. ngón trỏ, Le majeur. ngón giữa, L'annulaire. ngón nhẫn, L'auriculaire. ngón út, La paume. lòng bàn tay, Le poing. quả đấm, Le poignet. cổ tay, Le coude. khuỷu tay, L'épaule. vai, L'omoplate. xương bả vai, Le ventre ou l'abdomen. bụng, Le nombril. rốn, Le mont de Vénus. mu, Le pubis. học vùng mu, Les poils pubiens. lông mu, La poitrine. ngực, Le sein. vú, Le téton ou le mamelon. núm vú, Le dos. cái lưng, La hanche ou le flanc. hông, La fesse. mông, Le cul. đít, Le trou du cul. mông đít, L'anus ou le trou de balle. các hậu môn, Le bas-ventre. bụng dưới, Les organes sexuels humains. cơ quan tình dục của con người, Les organes génitaux ou le sexe. bộ phận sinh dục, La sexualité. tình dục, Le pénis. dương vật, Le gland. quy đầu dương vật, La verge. thân dương vật, Le prépuce. bao quy đầu, Le zizi ou le kiki. dương vật, Les testicules. tinh hoàn, Les boules ou les noix. bi, Une noix. quả óc chó, Le spermatozoïde. tinh trùng, Le sperme ou la semence. tinh dịch, L'éjaculation. xuất tinh, La vulve. âm hộ, Le vagin. âm đạo, Les lèvres. môi lón, Le clitoris. âm vật, L'utérus. tử cung, L'ovule. noãn, Le pied. chân, Les orteils. ngón chân, Le talon. gót chân, Le tendon d'Achille. gân gót, La cheville. mắt cá chân, Le genou. đầu gối, La rotule. xương bánh chè, Le mollet. bắp chân, La cuisse. đùi, Le bouton ou le spot. mụn, Le bouton ou l'interrupteur. nút, La verrue. hột cơm, Le furoncle. nhọt, Le point noir. mụn đầu đen, La cicatrice ou la balafre. vết sẹo, Organe ou organisme. cơ quan, Le cerveau. óc, L'œsophage. thực quản, Le larynx. thanh quản, Le cœur. trái tim, Les poumons. phổi, Le foie. gan, Le pancréas. tụy tạng, La rate. lá lách, Les bronches. phế quản, Le tube digestif. đường tiêu hóa, L'estomac. dạ dày, Les reins. thận, Les intestins. ruột, Le côlon. đại tràng, Le rectum. trực tràng, La vessie. bàng quang, Le squelette. bộ xương, L'articulation. khớp xương, Le tendon. gân, Le ligament. dây chằng, Le crâne. xương sọ, Les omoplates. xương vai, Les vertèbres. đốt xương sống, Le thorax. lồng ngực, Les côtes.
Các xương sườn. la clavicule, Xương đòn. le bassin, Xương chậu. l'humérus, Xương cánh tay. le radius, Xương quay. le cubitus, Xương trụ. le fémur, Xương đùi. le tibia, Xương chày. le péroné, Xương bác. les phalanges de la main, Xương đốt ngón tay. les phalanges du pied, Xương đốt ngón chân. les muscles, Cơ bắp. la chair ou la viande, Thịt. la peau, Da. les pectoraux, Cơ ngực. les abdominaux, Cơ bụng. les dorsaux, Cơ lưng. la moelle épinière, Tủy sống. les lombaires, Xem lobê. les vertèbres, Đốt xương sống. la colonne vertébrale, Cột sống. faire des abdos, Thể dục bụng. faire des pompes, Hít đất. le biceps, Cơ hai đầu. le triceps, Cơ ba đầu. les fessiers, Cơ mông. malade, Bệnh. malade, Bệnh. le virus, Virus. la douleur ou douloureux, Nhức. avoir mal ou bobo, Đau. une allergie, Dị ứng. un rhume, Cảm. le nez qui coule ou un écoulement nasal, Sổ mũi. un mal de gorge, Đau họng. un mal de tête ou un mal de crâne, Đau đầu. un mal de ventre, Đau bụng. une brûlure d'estomac, Ợ nóng. un ulcère, Loét. un rhumatisme, Phong thấp. un mal de dos, Đau lưng. de l'acné, Mụn trứng cá. une dépression nerveuse ou le stress, Căng thẳng thần kinh. nerf ou nerveux, Thần kinh. une dépression nerveuse, Suy nhược thần kinh. la dépression, Suy nhược. tendu ou stressé, Căng thẳng. une épilepsie, Động kinh. obésité ou obèse, Béo phì. anorexie ou anorexique, Chứng chán ăn. un alcoolique, Người nghiện rượu. l'alcoolisme, Chứng nghiện rượu. un toxicomane, Người nghiện. accoutumance ou dépendance, Chứng nghiện. une cirrhose, Xơ gan. de la drogue, Ma túy. une personne droguée ou droguée, Người dùng ma túy. un traumatisme crânien, Chấn thương sọ não. une MST, STDs. une maladie sexuellement transmissible, Bệnh lây nhiễm qua đường tình dục. une maladie infectieuse, Bệnh lây nhiễm. un herpès ou une cloque, Mụn rộp. le sida, AIDS. le VIH, HIV. une mycose, Bệnh nấm. la chaude-pisse, Lậu mủ. la ch'touille, Rim thối. des chlamydia, Chlamydia. le cholestérol, Cholesterol. la tension artérielle, Động mạch cố gắng. l'hypertension artérielle, Tăng huyết áp. l'infarctus du myocarde, Nhồi máu cơ tim. une crise cardiaque ou une attaque, Cơn đau tim. une attaque cérébrale ou un AVC. Đột quỵ. Je fais une crise cardiaque. Tôi đau tim. Je crois que je fais une crise cardiaque. Tôi nghĩ tôi đau tim mất. Le choléra, Bệnh tả. la tuberculose, Bệnh lau. le paludisme ou la malaria, Bệnh sốt rét. la rage, Bệnh dại. la gastro-intestinale, Viêm dạ dày ruột. la gastro-entérite, Bệnh sưng dạ dày. une bronchite, Viêm phế quản. une sinusite, Viêm xoang. une otite, Viêm tai. une otite, Bệnh sưng tai. une rougeole,
Bệnh sởi. la rubéole, Bệnh sởi Đức. la varicelle, Thủy đậu. l'asthme, Hen suyễn. asthmatique, Hen. le diabète, Bệnh tiểu đường. le diabète, Đái tháo đường. une conjonctivite, Viêm kết mạc. une cataracte, Đục thủy tinh thể. aveugle ou non-voyant, Mù. malvoyant, Đôi mù. sourd, Điếc. muet, Câm. une personne handicapée, Người khuyết tật. handicapé, Bị tật nguyền. un cancer, Bệnh ung thư. l'Alzheimer, Bệnh Alzheimer. l'autisme, Tự kỷ. le staphylocoque, Tụ cầu khuẩn. une hépatite, Viêm gan. le groupe sanguin, Nhóm máu. le médicament, Thuốc men. le médicament, Dược phẩm. une plante médicinale, Thuốc thang. plante médicinale, Vị thuốc. un comprimé, Thuốc viên. un médicament en poudre, Thuốc bột. médicament générique, Thuốc gốc. le médoc, Thuốc. un antibiotique, Thuốc kháng sinh. un vaccin, Vaccine. vacciné ou antivirus, Chủng ngừa. un abcès, Áp xe. du pus, Mủ. un ganglion, Hạch. de la fièvre, Sốt. une poussée de fièvre, Cơn sốt. une forte fièvre, Sốt cao. une convulsion, Co giật. une fracture, Gãy xương. une tendinite, Viêm gân. une luxation, Sai khớp. déboîté, Làm chật khớp. une entorse, Bong gân. une égratignure, Chảy thôi. une déchirure, Bị rách cơ. une émotion ou un sentiment, Cảm xúc. un comportement ou une conduite, Hành vi. rationnel ou logique, Hợp lý. irrationnel ou illogique, Phi lý. responsable, Trách nhiệm. irresponsable, Vô trách nhiệm. les péchés capitaux, Tội lỗi chết người. le vice ou une mauvaise habitude, Tật xấu. un cercle vicieux, Một vòng luẩn quẩn. vicieux ou immoral, Vô đạo đức. cruel ou impitoyable, Tàn nhẫn. cruel et vicieux, Tàn nhẫn và vô đạo đức. la vigilance, Sự cảnh giác. veiller, Cảnh giác. le bien ou vertueux, Thiện. le mal ou infamie, Điều bỉ ổi. odieux ou ignoble, Bỉ ổi. faire le mal ou malfaiteur, Làm bệnh. la haine ou haïr, Thù ghét. tuer ou assassiner, Giết. torturer ou tourmenter, Tra tấn. se battre, Gây gổ nhau. combattant ou combattre, Chiến đấu. se défendre ou autodéfense, Tự vệ. la violence ou violent, Bạo lực. la jalousie ou jaloux, Ghen ghét. une passion ou passionné, Đam mê. la passion, Ái tình. la passion ou avec ardeur, Nhiệt huyết. vouloir ou espérer, Muốn. envier ou convoiter, Thèm muốn. envier ou jalouser, Ghen ghét. un peu jaloux, Ganh tị. le luxe, Xa xỉ. luxueux ou somptueux, Sang trọng. la luxure ou fornication, Dâm dục. libido ou désir de la chair, Lòng dục. la paresse ou paresseux, Lười biếng. fainéant ou feignant, Biếng nhác. cancre ou flemmard, Làm biếng. feignasse ou mollasson, Trễ biếng. assoupi ou avachi, Sự uể oải. la gourmandise ou gourmand, Kẻ tham ăn. le péché de gourmandise, Mê ăn uống. une gourmandise ou une friandise, Bánh kẹo. l'amour ou aimer, Yêu
Faire l'amour. làm tình, Niquer ou baiser. giao cấu. Alors, tu veux jouer avec moi? Vậy anh có muốn chơi em? La timidité ou timide. Nhút nhát, Timide ou réservé. rụt rè, Hésiter ou hésitant. ngần ngại, Introverti. người hướng nội, Extraverti. người hướng ngoại, La peur ou la crainte. sợ, Le trac ou la peur. mối sợ, La frousse ou la phobie. sự sợ, Horrible ou terrifiant. khiếp đảm, La lâcheté. sự hèn nhát, Le lâche. hèn nhát, Le courage. lòng can đảm, Brave ou courageux. can đảm, La bravoure ou le courage. dũng cảm, La terreur ou le terrorisme. khủng bố, La joie ou le plaisir. niềm vui, Le rire. tiếng cười, L'extase ou l'euphorie. ngây ngất, La confiance. tin tưởng, L'admiration ou vénérer. ngưỡng mộ, L'étonnement ou la surprise. ngạc nhiên, La surprise ou le choc. sốc, Surprise. ngạc nhiên bất ngờ, Une surprise. một bất ngờ, C'est une surprise. đó là một bất ngờ, La distraction ou le divertissement. cách giải trí, Distrait ou inattentif. đãng trí, La tristesse ou le chagrin. buồn, Pleurer. khóc, Une larme. nước mắt chảy, L'ennui ou ennuyeux. hơi chán, Avoir des ennuis ou avoir des problèmes. gặp rắc rối, Le dégoût ou dégoûtant. ghê tởm, La colère ou la fureur. cơn giận, Violent ou agressif. hung dữ, La rage ou la fureur. cơn thịnh nộ, Hurler ou crier. hét lên, Critiquer ou accuser. chỉ trích, Contrarier ou frustrer. bực mình, Scruter ou examiner. dò xét, Épier ou espionner. do thám, Anticiper ou prévoir. dự đoán, L'intérêt ou le revenu. lợi tức, Un avantage ou le bienfait. lợi ý, Intéressé ou enthousiasmé. hứng thú, Rentable ou bénéfice. lãi, Intéressant ou passionnant. lý thú, Le remords. hối hận, Le regret ou regretter. hối tiếc, La honte ou honteux. xấu hổ, L'humiliation ou la honte. nhục nhã, L'optimisme ou optimiste. lạc quan, L'agressivité ou agressif. hung hăng, Le mépris ou méprisé. khinh thường, La soumission. tuân phục, Le pardon ou excuser. tha thứ, La guerre ou le conflit. chiến tranh, Le champ de bataille ou à la guerre. chiến trường, La paix ou pacifique. hòa bình, La folie ou aliéné. điên,